paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Apay a nakapannimidka dita? Panpanunotek ti insuro idi ti kasinsinko no kasano itaen ti agaramid ti suka. Apay a nalagipmo dayta agaramid iti suka? Nakita ngamin itay di naka-tricycle nga aglaklako iti suka. Apay koma daydiay nga aglaklako? Nakitak nga adu ti naglakuanna idi gimmatangak. Umapalka, kasta kadi. No ammom ti agaramid iti suka, di agaramidka ta ilakom. Dayta met ngarud ti pampanunotek. Bareng sikan ti paggatanganda ditoy iti suka. Mabalin met a sika ti mapan agisursor iti kabalbalayan. Ne, mayat nga agpayso. Adda makuna a pagkuartaanta. Apay dagita garapon, Tata Badong? Agaramidak man iti suka. Imbag la nga ilako ni Nanam a Tuyang. Ammom aya met ti agaramid iti suka? Ammok a. Ngem maramidek laeng dagiti adda idiay balay. Ania ti adda idiay balayyo? Piña ken saba. Awan met ngamin ti mulatayo ditoy nga unas. Ala man ngarud, no agballigi dayta planom, Tata Badong. Sapay koma a ta agballigi, Kuarog. Awan pay ngamin mailako. Nadadael ngamin ti kaimulmulak idiay bangkag gapu iti napigsa a tudo. Kasapulantayo nga agpayso ti tudo, ngem no napigsa met, makadadael. Wen ngarud, sayang pay dagiti mulak. Umaykan ta tulongannak nga agaramid iti suka, Tuyang. Ania ti aramidem kadagitoy nalabes ti luomna a saba? Kitaem a nalaing no awan ti nalungtot ken nagbuot a pasetna. Ikkatek kadi ti adda dadaelna? Wen a, kalpasanna, pitpitem. Ikabilmo iti nadalus a palanggana. Bilangem no mano a saba ti mapitpitmo. Ta apay pay la a bilangek no mano a saba ti mapitpitko? Wen a, tapno ammota no kasano kaadu ti danum nga ipaburekta. Ah, apay, iluto ti saba? Saan a. Inton naipaburek ti danum, pabawan. Kada 1 litro a danum, ilaok ti kagudua tasa nga asukar. Kada 1 litro a danum nga adda asukarna, tallo inggana lima a napitpit a saba ti ilaok. Ikabil iti nadalus a dakkel a garapon. Awan ngamin ti putik wenno burnay. Santo kaluban? Lupot ti pangkalub, reppetan iti lastiko wenno komporme. Basta saan a mastrek ti insekto. Agballigi ngata met ti plano ni Tata Badong. Ha? Ania ti planona? Agaramid kano iti suka nga Ilokana. Suka? Apay, ammona ti agaramid iti suka? Dayta ngarud ti imbagak ken ni Tata Badong. Kunana met nga ammona kano. Adda kano nangisuro a kasinsinna nga agar-aramid iti suka. Adda aya met ammona. Pangalaanna nga iti aramidenna a suka. Adda kano met sabada ken piña. Nagbunga siguro a diay piñana a taltallo. Masapul kadi nga inaldaw a kiwaren ti inkabilta iti dakkel a garapon? Wen a, tapno maymayat. Apay ngamin a saanmo a pinunno dagiti garapon tapno saan a nagadu a garapon ti nakargaan? Saan a rumbeng a punnoen ti garapon tapno adda pagyanan ti labutab wenno bubbles iti Ingles. No puraw ti bubbles-na, mayat. Ngem no saan a puraw, masapul nga ikkaten. Kasano kabayag ngay a kastoy ditoy garapon? 2 agingga 3 a lawas. Saanmo nga ikabkabil iti mainitan. Maymayat dita medio nasipnget. Nagbayag met gayam a maaramid ti suka. Agasem ngay dayta 3 a lawas? Anus laeng kadi. Saan la dayta, no malpas ti 3 a lawas, sagaten manen, ta ikkaten diay nailaok a saba wenno piña. Ket no masagat, mabalin kadin a pagsuka? Saan pay a. Isubli iti garapon tapno umalsem pay. Agurayka manen iti sumagmamano nga aldaw. No nabanglaw ken naalsemen, ay ket mabalinen, Tuyang. Pudno kadi ti kuna ni Kuarog nga adda ar-aramidenyo a suka, Mare? Adu met gayam nga aldaw sakbay a makuna a suka. Adu nga aldaw, kunam? Wen, Mare, masapul pay a binigat a kiwaren. Kasta gayam? Masapul met ngarud a naanuska no kasta. Ay, mabayag gayam ti prosesona. Kunak no mabiit. Ay, masikuranak payen. Ammo a no agbalin met laeng a suka dagidiay. Mano a garrapon ti nangikabilanmi, ta awan met ngamin ti putikmi. Apay, madi aya ti galon a pangikabilan? Madi kuna met ni Badong, kumare. Dagiti kano agar-aramid iti adu ket burnay ti pangikabilanda. Ah, maymayat nga agpayso no putik wenno burnay ti pangikabilan ta mammaminsan. Mamatika kadi a makaaramid da Mari Tuyang iti suka? Ay, diak man ammo, Mare. Ngem no agballigida, adda aglakon iti suka ditoy kabildatan. Addanto ngarud kaduak nga aglako iti suka. Ay, saan a bale, ta suka laeng met ti ilakona no agballigida. Wen met ketdi a. Ay, ngem awanton ti aggatang kaniak iti suka. Imbag la nga adda met pagsapulanda a, ta nalugida a nagmula. Wen met ketdi a, ay ngem sayang, imbes a siak ti paggatanganda, saanen ta ni Mari Tuyang ti paggatangandan. Apay, Mari Kuanang, nasakit ti nakemmo no adda met pagsapulan ti kumareta? Diay awan a lakok koma met a ti ilakoda. Addan kakompetensiak no kasta. Kasla nasakit ti nakem ni Mari Kuanang no aglako met ni Mari Tuyang iti suka. Ay, kasta ti panunot ti tao. A ti kayatna ket isu la ti bumaknang. Ay, pagbaknangan aya met ti suka. Ay, mano laeng met ngay ti paglakuanna no bilang? Ngem agballigi ngata nga agaramid iti suka. Urayentayo a ti resulta ti inaramidda. Mabayag met gayam sakbay nga agbalin a suka. Ngem no mayat, di addanto pagsapulanda. Ay, wen nga agpayso. Ita laeng met a nakapanunot ni Pari Badong iti kasta. Wen a ta nalugi ti mulana. Isu nga agiremedio iti pagsapulanna. Panawen tapno sagatentan dagiti inaramidta, Tuyang. Ikkatenta kadin dagiti bubbles iti rabawna? Inton masagatta a, ket maikkat a talaga dagita. Kalpasan a masagat, isublita manen iti garapon. Urayenta a ma-ferment a nalaing tapno umalsem. No agbalin, kapilitan nga inka gumatang iti plastic bottles a pangikabilanta kadagiti ilakota. Sapay koma a ta naimasto tapno addanto ti aggatang. Kasla agduaduaak ngarud, amangan no madi ti ramanna. Ania ngay ngarud no saanta nga agballigi? Awan met ti adu a pukawta. Diay laeng met asukar nga inlaokta ti gastosta. Wen met ketdi a, dayta saba ket mula met. Saanta met a ginatang. Agadoboak koma iti manok, ngem awan suka idiay balay. Lakuannak man, Mare. Agpadata met ngarud iti iluto, Mare. Adobo met ti ilutok. Ay, saan kadi nga immay ni Mari Tuyang? Ta damagenta man no mayat met laeng diay inaramidda a suka. Saan pay met, Mare. Makumikom siguro a mangbambantay iti sukana a. Sika met, Mare. Apay koma a bantayanna ngay? Saan met a masapul a bantayanna. Wen a ta manipud rinugianda, ket saan unayen nga umal-allatiw ditoy. Adda la siguro pakakumikumanna a, Mare. Ania koma ngay ti pakakumikumanna? Ket saandansa met a mapmapan pay idiay bangkagda. Ay na, mayat met ti inaramidta, Badong. Nabanglo ken husto ti alsemna. Mayat daytoy a suka, ta awan kemikal a nailaok. Kasla organic a kunada. Kargaanta ngaruden dagiti innalam a plastic bottle, ta inta aglako kadagiti kabalbalayan. Wen a. Idiay ad-adayo ti papanam, ta napigpigsaka nga agawid. Ditoy as-asideg met kaniak. Wen, sapay koma ta malakota ti suka nga inaramidta. Wen koma ngarud, damo nga aramidta daytoy. No malako a dagus, mangaramidta manen. Ay, ket wen a, ta adda pay met bunga ti piña ken saba idiay bangkag. Nakitak met nga adda imbaklay ni Pare Badong a karton napan iti kabalbalayan. Amangan no nagbalinen ti suka nga inaramidda ken ni Nana Tuyang, Angkel. Isu ngata ti imbaklayna a napan iti kabalbalayan? Kasta met ti imbagana idi. Isursurdanto kano ti sukada no agbalin. Nakapanunot ngarud ni Pare Badong iti pagkuartaanna, a. Bareng a no malakona, Angkel. No saan ngay, bannog aso laeng. Adda latta met gumatang iti lakona. Ay, padasekto man met a ramanan, no mayat met laeng ti inaramidda a suka. Nalakok amin ti suka, Tuyang. Uray siak, Badong. Mayat gayam ti suka nga aramidta. Nawadwad ti naglakuanta. Saba, asukar, ken danum laeng. Nakapartuatta iti suka. Adda man nangdamag kaniak no inikkanta kano iti yeast, ngem kunak a saan. Dayta met ti kuna diay nangisuro kaniak. Mabalin kano met nga ikkan iti yeast, ngem mabalin kano met nga uray saan. Kasano met ngay nga ilaok diay yeast? Ikanaw iti medio napudot a danum. Sa ilaok met laeng no ikabilan iti dakkel a garapon. Nakitak met a rimmuar ni Badongmo. Napananna kadi? Napan gimmatang iti burnay ta kasapulanmi ti pagaramidanmi iti suka, Mare. Mare, nalakoyo kadi ti inaramidyo a suka? Wen, Mare. Mangaramidkami manen ngem nasulit no garapon ti pangikabilanmi. Masapul nga adu, no burnay ket mammaminsan. Burnay? Panggatanganyo ngay ita iti burnay? Awan sa met burnay kadagitoy. Adda nadamagna a burnay ti kabagianna. Kayatna nga ilako, isu a napanna ginatang. Ay, adda kadi pay aramidenyo a suka, Mare? Adu pay met ti bunga ti sabami, Mare. Tinebba ken impaluomko payen a ti dadduma. Saanko pay nga ammo ti agaramid iti suka. Uray siak idi damo. Ngem insuro ni Badongko, isu a pinadasmi, ket mayat met. Ay, burnay met dayta imbaklaymo, pare. Wen, pare, imbag la pagaramidanmi iti suka. Nasulit ngamin no gargarapon. Kasano ti immuna nga inaramidyo? Mayat met laeng diay suka. Wen, pare, nalakomi pay na. Isu nga agaramidkami manen ken ni Tuyangko. Agaramidkayo? Adda ngaruden pagsapulam a, pare? Ay, wen a, pare. Uray saggabassit, ngem ti awan. Ay, sika ti kaunaan a nakaaramid iti suka ditoy kabildatan. Idi nakitak ti panagaramid ti kabagiak, nagmulaak met iti saba ken piña. Tapno adda met pangalak iti aramidek a suka. Ania pay ngay dagiti mabalin nga aramiden a suka? Mabalin ti tubbog ti kakaruyen a niyog, pare. Oh! Ti bunga ti pias ken andaligan wenno garnates. Unas ti kangrunaan. Ngem awan met ngamin ti mulak nga unas, pare. Ay, mabalin met gayam dagita. Agpapada kadi ti pamay-an a mangaramid kadagita, pare? Ay, wen a, pare. Pati pay gayam guyabano a naluom. Oh! Mabalin nga aramiden. Ay, sige ta ibagak ken ni Banang. Ta no adda naluom a guyabanona, aramidenmi. Sumaysayaat metten ti biag diay kumareta manipud naglako iti suka. Ay, diakon nangal-ala iti suka nga ilako, ta awan met gumatang. Bay-amon, Mare. Isu pay met a pagsapulan ni Mare Tuyang. Ay, padasenta ketdi man met nga aramiden a suka dagiti malabes ti luomna a saba ken guyabanota. Ay, padasenta man nga agpayso, Mare. No adda la ketdi dakkel a garapon a pangikabilan, mabalinen. Ngem masapul a lupot ti pangkalub no madama pay la ti fermentation-na. Diay kadi panagburana iti puraw ti kayatmo a sawen, Mare? Wen kano, Mare. No bassiten ti bubbles-na, mabalin kano a sagatenen. Isubli met laeng ti danum iti nagyananna. Saanen a kanayon a kiwaren no nasagaten. Urayem manen iti 2 wenno 3 a lawas. Apay ngata a diay nabayag a suka ket adda kasla sinulid wenno puraw a makita a mailaok iti suka? Daydiay kano ket vinegar ale. Saan kano met a sabidong daydiay? Ngem maymayat no ikkatem. Kasano ngay a maliklikan daydiay? Ay, ket masapul a nalinis amin a mausar a. Ken mabalin kano nga ipaburek ti suka, sakbay nga ikabil iti butey wenno plastik, tapno saanen a maaddaan iti vinegar ale. Ipaburek koma ngarud tapno saan a maaddaan iti vinegar ale. Masapul met a saan nga aluminum a kaserola ti pangipaburekam wenno kaldero. Maymayat kano no banga wenno stainless a paglutuan. Wen, dayta ti aramidek. Naimbag a bigatyo, kukumaray. Ay, ita man pay, Mare. Immayka met ditoy tersena ni Mari Kuanang. Umaykayo man met ikkan iti suka? Ha? Umaynakami ikkan iti suka? Wen a, maragsakanak a mangted kadakayo a kukumarek. Agaramidkayonto met iti suka. Sayang ngamin dagiti maibelbelleng a prutas no mabalin met nga aramiden a suka. Ay wen, Mare. Ala man, ta padasenminto ken ni Mari Banang. Wen nga agpayso, Mari Tuyang. Ket agyamankami iti intedmo a suka. Thank you. You're welcoming. Good job, Tata Badong ken Nana Tuyang. Ala, ituloyyo ti nasayaat a pagsapulanyo ket parang-ayanyo. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radio ni Steph Mero Nalica ken iti direksion, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panagdengngeg.